Sifebe sesilovo. Slovo people. Hey, phuma phezantsi, phuma phezantsi, phuma phezantsi. Thina siphuma phezantsi, phuma phezantsi, phuma phezantsi. Hey, what's up? Hey, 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 phuma phezantsi, hayi ngizoxoxa ngizokheba mayitoba nozi. Hey, phuma phezantsi, hayi sinaxesha laloo nto sibhizinesi. Hey, phuma phezantsi, bawena ucima uyayazi santsibe lokucima. Hey, phuma phezantsi, phuma usakwazi matyoze nkababi uzocima. Hey, bantu bethi Ferragamo sizakwazi ukubonisa imilingo. Bantu bethi soze sikwazi ukuphumelela sigcwele inzingo. Bantu bethi Ferragamo sizakwazi ukubonisa imilingo. Bantu bethi soze sikwazi ukuphumelela sigcwele inzingo. Hey, nquma konsenso nangoku eliqalwa leqe nangoku oko nizama ntani nangoku siaphile khona oko nisiza nibhizi nisiza nikrasha nitsala niwisa oko nisiphushela isipane nizama nendlela ezininzi isipane singacimi oFerragamo ndacela ungatshintshi elizwe lajika ndacela ungatshintshi kulala konke ungashiyi netshintsha. Fucking with Brits, I'm fucking them. I'm on the go nosibisi kamaphindi sibona nimkhulu kwendoda yempisi leqa le mali ungashiyekisi so ungalibhaqela ungashiyekisi. Let's go. Hey, phuma phezantsi, hayi ngizoxoxa ngizokheba mayitoba nazimo. Hey, phuma phezantsi, hayi sinaxesha laloo nto sibhizinesi. Hey, phuma phezantsi, bawena ucima uyayazi santsibe locima. Hey, phuma phezantsi, phuma usakwazi mayitoze nkababe zomcima. Hey, bantu bethi Ferragamo sizakwazi ukubonisa imilingo. Bantu bethi soze sikwazi ukuphumelela sigcwele inzingo. Bantu bethi Ferragamo sizakwazi ukubonisa imilingo. Bantu bethi soze sikwazi ukuphumelela sigcwele inzingo. Hey. Yeah. That was Ferragamo, guys. Umntakwethu. Wala bebhayi mamboze PE. Mntakasisi. Ungakoloni.